l'unité du Maroc. Afin de lier éternellement berbères et arabes, le roi devait épouser dans l'anonymat une femme du peuple, d'origine berbère, qui lui donnerait ses héritiers. Cette tradition, vieille de 12 siècles, se perpétue encore aujourd'hui. Lorsque mes parents nous amenaient en vacances à Marrakech, l'habitude voulait qu'attablé à la terrasse d'un café, j'attendais impatiemment qu'apparaissent les saltimbanques. Bouche bée d'admiration derrière mon Coca-Cola, je regardais ces amuseurs publics, convaincus qu'ils étaient des magiciens venus d'un autre monde. 30 ans plus tard, comme pour leur signifier ma complicité d'antan, je retournais les voir pour partager avec eux un bout de leur sort quotidien. Les Gnawa, descendants des esclaves guinéens, troubadours publics de père en fils, chantent de longues mélopées qui comptent les joies et malheurs du petit peuple. Les miséreux ont eux aussi créé et perpétué leur propre dynastie. Fondée au XIe siècle, maintes fois capitale du royaume, Marrakech, berbère et guerrière, est la rivale tant... En suivant Ibrahim et son fils, des bris de souvenirs me reviennent. Marrakech, c'était les levées de soleil, ce parfum de mimosa et de fleurs d'oranger, ces maisons au carrelage mouillé et aux volets clos, qui tentaient en vain de repousser la chaleur étouffante venue du désert. Marrakech, c'est aussi la partie berbère, moi, celle qui me vient par ma mère. Lorsque mes parents se chamaillaient, mon père exacerbé finissait par accuser ma mère de chleu, de berbère. Avec ce dernier mot, il avait tout dit. Composant 60% de la population marocaine, les berbères sont ici chez eux. Fiers, têtus, indépendants, ils ont su donner à Marrakech le visage de leur âme. Côtoyant aujourd'hui cette foule mouvante, véritable fourmilière humaine, je retrouve les mêmes sentiments. Une euphorie unique que cette place toujours provoquée en moi, le sens d'appartenir, d'être un avec tous. Mon cousin qui habitait Marrakech décida un jour pour m'épater de se déguiser en Gnawa. Après une maigre journée où nous avions ramassé à peine quelques francs, on alla à Jama El Fna afin de mieux étudier l'art des jeunes Gnawa. Humilié mais en extase devant tant de talent, on ne put s'empêcher de remettre aux Gnawa, en guise de don, notre recette de la journée. Ces quelques sous, 30 ans plus tard, cet autre Gnawa ressemblant à celui de mon enfance, les quémande. Et c'est de cela que les siens vivront ce soir. Mais est-ce le bruit, les odeurs, la pauvreté, la promiscuité? Montréal, avec ses rues calmes et enneigées, me semble si loin d'ici. Alors que me confronte sans pudeur, à cœur ouvert, cette cour des miracles, miroir du Maroc aujourd'hui. Au milieu de cette foule suffocante, je me sens seul. La réalité semble glisser sous mes pieds. Le temps virevolte. Les années s'entremêlent et s'entrechoquent au gré d'une mémoire dont je ne contrôle plus le débit.
عبيد الصنك المعبود يا قلوب الحجر، قلوب طايشة مليانة بالغدر، تنزل الكبور وها الحق وها المنكر، الخز الصخر من هنا بحرشكا، والرياح العاصفة هدرت البرق والرعد، ما بين صخرة جامدة ووافي زاندة، وصهد الريح هامدة، هذا بمهماز وينغص، هذا ما يرد عليه، لا دوا داوي شتر 10 عرفها شحال تساوي، قرن 20 هذا عايشين عيش دبانة في البطانة، راه الفرق عظيم في التفاح والرمانة.